kiire näite teha näiteks . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . üks , kaks , kolm , neli , selle lupa nagu kolm kohta korra saad nagu esimese koha peal lugesin numbrit, teise koha peal laulsin selle bassi ja kolmanda koha peale panin selle pile. Ma just enne, kui ma tulin laevaga, sõitsin, ma elan Soomes, lisan, parasegu laevas vilistasin Poblas selleks juppi ja lindistasin selle sisse see juppi. Aga tegelikult ma teen ühe tüüpilise postaka luupri loo siia enda esituse lõppu. Thank you.